Ore ng'ole ashe tooltung'anak pookin oetuo enkang ole Kirokor. Itoduaki ajo te Kenya mzima eitu aikata etumi olosho lormaasai oiturrurote eumata nalang'ita ng'ole natii enkang ole Kirokor. Ore peelo olderekesi enkae olong nelo ajo eji Lumbwa eshomo ole Kirokor ayau. Ijo kejito enapa olong sukuri isandukuni, kenyaaka duo taata kebore? Etaa kelo tesiadi enaa enkolopa. Ore duo taata naa kenya naa empisha ai itamanari naa ninye oshomo aitobiru naa kayiolo aitobiraki amu ore kiriamari ele moruo. Naing'ura loseki lenyena pooki le nkalano ole sidano ole ntorroni. Ore enapa olong ololoigero naa ninye oshomo amor ololoigero. Naatolikio nanu naa aisidai tenaibalie amu madamu aikata paainyal oltung'ani enkarna. Ninye otamoro ololoigero. Ore entoki apa niyiololo kulo kijanani oisumate namanaa te Facebook nemanaa te WhatsApp apa napuoi aamorie entito olmarei lenye naa ninye apa oitobirua ina toki. Eji peelotu aisurie nirrikinye Enkai ashu irrikinye ilairukok te kanisa. Kake amaa duo ina, ijo iloito kintamei iyie ashu itu kinyal Enkai enkarna ninyal irkulikae? Empisha ai duo taata itamanaa kiboita olumbwani oshi oitashe oji Sotet. Eji piing'uraa tenaa ore Lumbwa kejo kishomo enkiguana ele tung'ani piibung'i oladuo tung'ani. Amaa ninye ina, itu etiu enaa enapa tito namanimanaa nenap empisha ormoruo onyor nepik embene pee melau ake. Oyie kitodolu aasaki ilo moruo esiai itamanayie impishai ainei te social media nitamanaa te pooki wueji neeku ore ninye olemayiolo le lelo naa keji tele tung'ani ele ni confirm itu ebaya. Kayieu naliki intae ajoki ore duo amu kejito naaji ninye oltasat eji emimor iltung'anak nimikimorisho dii oshi iyiook ara oshiake kias isipat ake kilimu ore peemori iyiook nikingisoki irmoruak ilukuny. Kake miking'elaa, teneng'eliki iyiook nirish iyiook. Naa ore dii amu ateyiatayie apaelong atiaka maigil aikata apal ompaka nijo sore. Kayieu najoki intae, eshomoki imisai saai. Naa keji ake mataas imisai neesi nkaisabuni too misai ole Kirokor ogira arik. Netotiwuo nkaisabuni enye enaa enenapa kitok olupi. Nashomo oloibonok oloibonok netanya enkidong'ero. Ore osoit obo otupukuo naa olenkolopit. Ilo apa ining'ining ina story? Mitoning'o apa ilo sinkolio? Ejoki apa etii Tanzania enkitok naikurukur Makatu. Enkidong'ai ake meeta amu enatii inosa nkishu. Netum iloibonok oloibonok netanya enkidong'io. Ore osoit obo otupukuo naa olenyoo? Nejia ake etiu osinkolio lenye. Kayieu naliki ntae aitobiraki ajoki ore paaim Nemalotu ainosie ntae ileuliu. Nemainosie ntae enapa kiguana enapa arna natudung'oko koon. Atejo apa neton aigil kapik endonyo Narasha Secondary omaidipa. Ore ena sukuul e aulo natanyaki easaki ntae aitoki, ore etii idie medo. Kayieu naa keeku ore ina sukuul naa boarding nairragi aitobiraki netii pooki toki. Kayieu naa ore aaku orbungei linyi meetae village nemadanyu enkare nasipa naok iltung'anak. Adanyu nkariak naok iltung'anak lang. Kai dii esaruni? Amaa kuna ariak e kuna silankani ata kinyok aatur? Amaa dii kitushulakino too modiok oo nkishu o noolbitiro? Kaa keeya ebaiki nepalia? Sidai duo eninkilikuana. Amaa dii nkeyaitin naijo noo typhoid, noo dysentery mpaka noo cholera, kainyoo nayau teneme olchafu? Kalotu adanyu enkare amu ele ringo oota. Naa ore toolarin imiet ekitemomo amu ilarin tomon ayieu ele orika le bunge. Ore paataasa esidai nikilepie irkulikae arin imiet aloito arreshu ole gavana baada oolarin tomon. Naa iyiololo taadii tenajo amu ore kulo le Mara ward apa larikito natiaka ilarin imiet ake ayieu elde orika. Nemarriny. Naata kulo naa Enkai naishooyo nemarriny. Ore ole gavana naa kalak ine nemanasilig enaa enapa kitok e Luutu. Iyiololo ajo iturrinye ninye entawuo kiriamari ake amu atiaki ero mokure nanu arreshu kulo makati ajoki ero kaa doi ijo dii keton itu ebau irmakati duo ninye ata kama ijo doi lolo likitabaikitia neton ake itu epuku tenkang nejo mirisho ake kulo tung'anak amu keeta iropiyiani hoo naa lelo letunai niyiololo naa lele Ruto netaa ninche oibung'a netejoki ole Ntutu naa lele ninye paa kejo mokure nanu airie kulo tung'anak najoki mee iropiyiani naaya enkitoria Enkai naishooyo enkitoria. Nejo mokire naa nanu airie kulo tung'anak. Paa kaa? Nejo olee enaikash duo akeyie pee elde orika le East Africa pee kincho nanu elapaki. Najoki ore iyie eninko amu mapa ormushaara iyieu, tenimiton mikisupport irishaki amu maalepu dii apake irkulikae nemalepu. Ayieu naliki intae ajoki aifundisha ninye inkera ebulu pee memoku ake inkiitin enang'ata esile. Meetae entoki torrono anaa tenenang oltung'ani esile. Ore naari iyata kuna naatoiutuo iyiook o nikiyamita, Ore eriki naa kejokini minang ake esile pemiaku nena udi. Asa menang inkituak, oyie paa lewa Kaji itabaya lewa ena sile kolosho? Neeku keji kindipa enkiguana tenteto lorkileleng, ore taata ning'ejuk kulikae MCAs aititari ajoki maape lorkileleng. Emiurei ninye ewueji naijo ine nitookunye enkiguana edukuya. Eton aa ekueni are ashu ene uni. Kayieu najoki intae etu duo ene. Natiaka apa ele payian naa kayamini kulo murran le Murran naisilig intae ajo epepe tayiolo. Atiaka apa ele moruo maishoru toonkeek torkimitare laoshie kura o te Murran. Matodol ajo ng'ae dii ishinda. Naa ntae naa irmurran oorrip ena kura inyi. Ore taa amu keyieu nelotu naa enkop aaku etirisha dii enkata olarrabal, kalo agil enkumu tenda kop apa najito naa olikae sukuri naanyaka ng'ole aisho ajo ninche aata, nagil telekua kulikae maasai lang oobayie teidialo e Tanzania amu aitirisha ake esiai amu ore ward aidip nanu maate nashukokino tine naa ore ena kop nayiolo ajo erripo aitobiraki esiai pee kinchoro duo irkulikae intarikini naudo. Kake ore enasipa te pooki nalusoo entam siasa osotua. Ata dii taisere ashomo aar ilo moruo amu kayiolo ajo kanang'aa naa ekishuko ake aadamu sininye Aiko. Mikinturraa iyiook iltung'anak. Yiolo ajo ore apa peer Daudi olapa tung'ani oji Saul neshomo aing'oru oltung'ani le ntalipa ilo marei aret. Mme naadii olormang'ati eeta duo aalari. Ng'ole ilo osho ake kake lazima piitalaki inapa sile. Ore inapa naikuna loo Kilimanjaro alo ayau iltung'anak nelaki kulikae inaishi niminie kulikae taata elaki ina sile. Tapalai ina sile amu idipa. Kayieu najo toonkuti onkumok metamayiana intae Enkai.